I lenei taeao liugalua Samoa e si ou atunuu pele. Ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. Ia aua foi lau tapuaiga ma lau sila maimoa i ta polokalame. Ua aumai e le Atua le malamalama o le taeao ma le aso matagofie, a ua le gata i lo outou soifua folau, ia aemaise foi o le ola faatauvaa o Papalii. Ae o avanoa e ese le taua. Tulaga e pei ona i ai foi ia lenei aso i le loulouā o timuga, ia, le savili ma tulaga e pei ona i ai le fesuiaiga o le tau i totonu o Aukilani nei, le nofoaga o lo o tualaga ai, ia, ma molitai atu ai se auaunaga ua lava le tapuai faafogafoga a oe Samoa i maota ma laoa ma so o se mea ma so o se tafa o le kelope nei, a, ua ou manatu ai, a, toso le tafala. Ona o tulaga e pei ona i ai lapataiga, ia, i timuga i totonu o Aukilani nei, ia, i lenei foi ai tele o le atunuu nei o Aotearoa. Tulaga e pei ona i ai ia le tau ma timuga, ia, e i ai le ioega ma le talitonuga o Papalii i le tamapaua ae le polago, e le paia e o oe Samoa potopoto o lo o alaalatai ma papaaao i Aukilani nei, o lena ua i outou aao ma o tatou lima ia le lapataiga e ao ona tatou nofouta i ai, ae tatou te faamoemoe pea o lo o soifua le Tama o i le lagi, ia aua lana tausi alofa i lo outou soifua, ia ma lou ola faatauvaa. Ioe. Suiaiga nei o le tau Samoa e le atunuu pele ua ioe le tamapaua ae le polago e pei ona i ai lenei teau liugalua. I le alafai mai o le ta atunuu pele o Samoa, ae a ua talaia faitotoa o le Maota Fono o le Palemene mamalu o le ta atunuu, ia se i fonoa foi lana Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma sui mamalu uma o le Palemene o taitai o le tatou atunuu se i fetufaai i tulaga e pei ona i ai le fesuiaiga o le tau. E ese le taua. Ua le fuatasi i se atunuu, o popolega, o mafatiaga, o mea ua vaaia e outou fofoga ma ou mata i le matautia o tulaga e pei ona i ai lenei vaitau o lo tatou soifuaga. Ae ao ona tatou tapena. E ao ona tatou nofo tapenapena i ai i tulaga lava e pei ona i ai ia le fesuiaiga o le soifuaga folau ma le tafolauga ua i ai Samoa. Ioe. E ao foi ona tatou lagolagosua ma o tatou galulue faatasi i so o se itu o lo o i ai le silafia ma sou iloa, tatou te matimatiina ai le taua o lapataiga aemaise lava o se tatou foi fesoasoani ma se tatou sao lea i so o se faigamalo i totonu o so o se atunuu o lo o alaalatai ai le paia ma le mamalu o oe Samoa e oo lava i fanua. E ao ona tatou tutū ma o tatou galulue faatasi, fai auala ina ia faapena ona tatou tetee atu ai. Ioe, tetee atu ai i le maemaea o le fesuiaiga o tulaga o lo o i ai le soifua ma lo tatou ola i lenei vaitau o le soifuaga. Ioe. Ae i lenei taeao Samoa e le atunuu pele, afifio maia. Ua i ai le ta polokalame i le uluai polokalame o lenei foi vaiaso sa aso lua lenei ia te au. Ioe, aso 9 o lenei foi masina 5 o le tausaga 2023 i le ta folauga. Ae afifio maia ma tala mai aao le paia o oe Samoa potopoto. Koso le tatou fala. Ioe, tatou kalikalie. Avatu, aumai. Ioe, se motugaafa aemaise foi o se tuumumusu ua oo mai ia Papalii ou te logologo puialiiina ai lau tapuai faafogafoga, ia aua lava le ta polokalame faifaipea i lea vaiaso ma lea vaiaso, ae a le taeao liugalua lenei. Ioe. Fai mai le autu o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e ua e tagai ane i tulaga ua ou tusia. Ua faaautu ai le uluai lauga o lenei vaiaso sa auā lava le molitai atu o se gapia o se oso i lau tapuaiga Samoa. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Talofa e. Fast. E foliga mai ua tafea pulu i vai. Ua matau foi Papalii aemaise le taumulimuli i le avatu ma le aumai, a, e foliga mai ua masofa le fa. Ua solo le falute ona o le moemoenoa. I le autū lena o lagona ma le autū o le lauga a Papalii i le Tamapoua ae le polaga ua ou manatu ai, a, e ao ona molitai se tuumumusu. E ao ona momoli se finagalo o oe Samoa ae o se faatauvaa o Papalii. Tatou te fagufagu ai i le tofa, le moe, le faautautaga i lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise le Faigamalo Sao ta filifilia Samoa lea ua tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ona ua vaaia ma molimauina le anoanoai o mea ua tulai mai ma ua tutupu. Ioe. O le a oo i ai le aotelega o le molitaga ma le avea'i, ae o se tuumumusu ua tuumumusu ai e le tapuaiga a Pulotu lea, le faatauvaa o la outou auauna e fai mo tatou sao e tuumumusu ai i le ta faigamalo, aemaise le tulai mai o lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma lona auvaa e taitaia lo ta atunuu Samoa. O nisi o mataupu mai le Faamasinoga o lo o taumulimuli pea le ta polokalame Samoa e auala lava se nofo silafia i ai o la outou tapuaiga, ia aemaise foi o le taumulimuli a Papalii i le Tamapaua ae le polagu a i le aso ananafi, aso 8 lea o le masina lenei, na valaauina ai le mataupu ia Malele Paulo aemaise foi o le ma'i Sione. Tulai le susuga ia Malele Paulo e lauiloa i lona suafa King Faipopo. Tatalo i le afioga i le Faamasino. Tuu mai se 3 masina ua lava se sailiga o se loia e tulai mo ia i le mataupu ma moliaga e pei ona moli ai o ia i luma o le Faamasinoga Taupulepule e faaoo le oti i le sa avea ma Palemia o le ta atunuu le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ua tali le Alii Faamasino ma le Faamasinoga a le ta atunuu. Malele Paulo, 3 masina e pei ona e tatalo mai ai, e le o lea. Tuuina atu le 2 vaiaso e saili ai se loia ua e filifilia ma tulai e tauaveina le mataupu faasaga ia te oe. Talofa e. Talofa i lenei tama fanau o Samoa. Ua manino i ai le taumulimuli aemaise foi o le faafogafoga tapuai a oe Samoa. Lata i 5 tausaga o faapologaina si ona ola i totonu o le ta atunuu ua tele mafatiaga. Ua tatalo foi lenei tama fanau o Samoa, tulou suafa, ia te oe le Samoa e lagolagoina lana finauga mo se fesoasoani ina ia faatino ma totogi ai se loia e agavaa, se loia e tulai mai e moni le finau, se loia ua i ai le talitonuga, a, e sao oe Malele Paulo, ae sese oe le Faamasinoga ma le Ofisa o Leoleo. E faapena le soifua. Ua tuuina mai la le faatonuga malosi a le Faamasinoga. Malele, 2 vaiaso. Ioe. 2 vaiaso e tuuina atu e saili ai se loia e te filifilia e tulai aua le mataupu faasaga ia te oe. Tatou talia ia tulaga e pei ona i ai le Faamasinoga lenei Samoa. Ae o le tatalo a le ta polokalame aemaise o i latou uma e ioe ma talitonu ma lagolagoina ia lenei tamalii po o lenei foi tama fanau o Samoa ua faunuua le ta atunuu. Sola le toalua. Talofa e i le fanau. Talofa e. Tagi mai ala i lo latou fia vaai i si o latou tama. Talofa e ia Malelepaulo mo lagona. Tou te le o silafia, ou te le o iloa foi. Mea lea Samoa e, tatou lagolagoina. Togi se tama'a e fesoasoani ai i lenei tama fanau o Samoa, aua se loia e toa, se loia e moni, le tulai mai e finau ni mataupu nei, leaga e i ai le taua mo oe ma Papalii i le tamapoua ae le pola, ae a le faavae mausali o le tatou. O le upu tautino lena. O lo o tatou talia foi tulaga e pei ona talia ai se faaiuga a le Faamasinoga. I nisi o mataupu o lenei ua agai atu i le 2, 3 vaiaso Samoa e ua faamaeaina ona i ai finauga aemaise foi o tulaga e pei ona tulai ai i latou e tauaveina mataupu nei. Ae aisea ua tuai ai ona aumai se tali aua lava le tapuaiga a Samoa? Le mataupu aua lava le faiga filifiliga ma le palota laitiiti a Vaimauga le 3. Ua maea fofogaina i luma o le Faamasinoga ae o lo o talia se faaiuga a le Faamasinoga i le mataupu lenei. Pei ona manumalo ai le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi, ia, na toe luiina e le Faamasinoga i le sa momoe i lalo o le faamalu ma le fua a le HRPP. Ua maea fofogaina e le Faamasinoga mataupu, aemaise o le sailiiliga ma suesuega. A lea ua agai atu ina 3 vaiaso Samoa o lo o talia pea se faaiuga. Aisea? O le fesili tele lena a le ta polokalame. Aisea? Ua le gata i lea o le mataupu e pei ona molititai ai e Tuilaepa ma Lealailepule lo la ua faateaeseina mai le Palemene mamalu o Samoa. Nea na o la toe molia ai lana Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui mamalu uma o le Palemene a le ta atunuu, a, e fai o le faateaeseina o i laua mai le 2 tausaga. Ae leai ni totogi. No money, yeah, no pay. O lo o talia foi lea faamasinoga, ae ua maea fofoga ia le faamasinoga a le ta atunuu i le avatū ma le aumai aitu e lua o le faamasinoga. Ae a le faamasinoga o se tasi o tamaitai sa nofo mau o ia i Amerika, tuualaga i upu masoa, upu leaga, o upu faasili aupule ma upu e malepe ai ia le soifuaga ma le nofo lelei e agai atu i lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma Minisita o le Kapeneta ma le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi a le kenekiki gukuoso, guku leaga, tulou le faafofoga a Samoa. Pekiga sauvao. O lo o talia lenei mataupu Samoa. Aisea ua tosotoso ai faapautolo-aloi ia le tulaga e pei ona i ai se faaiuga a Faamasinoga i mataupu nei e tolu e pei ona ou tolaulauina Samoa. O le upu moni, a oo ina umi na moea se mataupu e tolofia, e tolofia le amiotonu, e tolofia se faaiuga amiotonu ma se faaiuga sao, e ao ona oo i ai se taunuuga o se sailiiliga o se mataupu. O le fesili tele lena. Aisea lava afioga i Faamasino ma le Faamasinoga a le ta atunuu e umi ai ona tatoso mataupu faapenei? Ona le mautonu ai lea o i latou ua molia ma i latou sa faapena ona tagisa i mataupu nei. Po o fea o i ai le sao ma le amiotonu. Ma o i foi Samoa i le ioega ma le talitonuga ma le taumulimuli a Papalii i le tamapoua ae le polago. o lo o toa i ai auau o le tai finagalo o le tapuaiga a Samoa. Fesiligia ai le amiotonu i lea mea ma lea mea ma lea mea. O le tufono ma le tuualaga. Le Faamasinoga a Samoa. I lau Afioga i le Faamasino Sili, Sui Faamasino Sili, Alii ma Tamaitai o le Faamasinoga, aemaise o le Ofisa o Faamasinoga. Alolofa ia. Se o le manaia o le mea na ona uma nei lava, tasi lua aso, sau le faaiuga ua uma ona tusitusia. Aua le faamoemoe noa. Leaga o le moe taagulu lena e fai mai le toeaina mai tua, a, e ese mea o le a e faafofoga ma ou faalogo i ai. Ioe. Na ona leua ifo lava pei o le mea a Papa Stui lea e fai pe a oo ina talanoa ma le ulugalii foi lenei i totonu i Sini i Ausetalia. Ioe. Le moemoenoa lena. Le moe taagulu lena. Ioe. Ae tatou talia ia tulaga lava e pei ona i ai ia nei mataupu ma nei faamasinoga Samoa, leaga ua tatau ona e faafofoga mo tatou iloa le moni ma le faamaoni o se faaiuga a le faamasinoga o le tatou. Aisea ua ou manatu ai i le autū o lau lauga i le taeao lenei Samoa? E avea o se oso ma se gapia i lau tapuai faafogafoga. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Talofa e foliga mai ua tafea pulu i vai. Ua masofa foi le fa. Ua amata solo le falute ona o le moemoenoa. Aua ne i galo i lau tapuai faafogafoga Samoa e, o le mau tauave lenei mai, mai le amataga. A le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi aemaise o Lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le tatou, the rule of law. E ese le taua. Ae ua ou manatu i le auga o aute ma le autū ma le aoaotetele o le lauga, se i molitai ai se tuumumusu. Leaga e fai foi o e faalele a o e matau. E fai foi o le galuega fai a taitai o le ta atunuu, a o lau tapuaiga Samoa, a, e faigata o lele o lo o e tapuai ula le iula. Ioe. Po ma fiti le fala i o latou faiva alofilima faamanaia faatausala. Ae o tulaga e pei ona i ai lena vaiaso sa ma le tapese foi a le ta polokalame agai lava i le vaa Amerika Samoa e pei ona oo mai sopoia lou gataifale Samoa e aunoa ma se puipuiga. Ua le gata i Tumua a o Puleono i Salafai, foi mai le vaa toe foi. Ua tautino lana afioga i le Tamaitai Palemia, sa tatau ona loka le vaa. Loka atu ai ma i latou na faaauvaaina le vaa. Ua le o lea. Ua aumai foi le finagalo o lana afioga i le Tamaitai Loia Sili, ua faigata le mataupu. Ona ua faamamulu ese le vaa ma le auvaa e toe foi atu i Amerika Samoa. O la e sao. Ua faigata le mataupu. Ae foliga mai ua aliae mai luma ia Minisita o le Kapeneta. Ua amata ona liae mai luma o latou suafa i le mataupu lenei Samoa. Lea e pei ona i ai le avea'i a lana Afioga i le Tamaitai Palemia i le Komesina ma le Matagaluega o Leoleo, aumai se lipoti o le sailiiliga ma le suesuega i le taimi vave lava. I le taimi vave. Ua le gata i le vaa e pei ona malaga mai, afea le uafu i Mulifanua, agai atu i le motu i Salafai, Aveese le uta na sau manaia. Ae na tuualaga Papalii le tama paua ae le polago e masaonomia fana fualaau faasaina o lo o feaveai i le va lea. Ae ua laumanuia foi se tasi o vaa i le atu Aleipata, faaauvaaina e ni alii Saina. E matautia mea nei e tulai mai Samoa ai. The rule of law. First, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. What is going on? O le a le mea lea e tupu? Le a le mea lea ua tupu? O lo o tuualaga Tuilaepa. O lo o tufono ma feou solo i latou o lo o taumulimuli iā Tuilaepa i le faaleagaina o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae sa le tatau lava i le faigamalo aemaise ua e filifilia Samoa i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi mo tatou taitai ona faatumutumulima le tofa, le moe, le faautautaga. E le i faigofie le auala na asa mai e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi mai le amataga. E le i faigofie. Ua outou silafia ma ou iloa. Luga lalo. Na oo lava le taumafaiga a Tuilaepa ma le Hero PPA, le usoga a Tumua ma Pule Ituau ma Alataua. Sa o latou taumafai i ai. Na oo lava i le ituvai o tinā ma tausala ma tamaitai o le faasolo tetee i le ala. Na oo lava i le aufaigaluega totofi a le Atua, na aapa i ai lima o Tuilaepa ma le Hero Pipi, ina ia talepe lava le Malo na e filifilia Samoa ai, le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Na laumanuia le au polokiki, taitai o le tatou talofa e i le atalii ia Tuuau i lona maliufasia. Ua toe tatala faila o lea foi mataupu Samoa ae le o mafai lava ona i ai le sao atoatoa, le amiotonu ma le sailiiliga a le Matagaluega o Leoleo, ae na lau manuia ai. Ua le gata i le la itu o le vai, a o lenei foi itu o le pele e pei ona tulai mai e taitaia le ta atunuu. Tala feaveai le ea e le savili. O lo o tatou talia. E ogaoga e mataupu i le vaa Amerika Samoa. E ogaoga Samoa. O le upu tautino o le ala ta polokalame. E ogaoga le mataupu. O le a le uiga o le faamatalaga papalagi? Pei lava ona ou tufono ma ou tuualaga Samoa e ma lau tapuai i faafogafoga. A! Ua tauave ua silafia e le lalolagi. It's beautiful Samoa. Ae ua le malu lou soifua ma lou ola i lo ta atunuu. Ona e matautia le anoanoai o auupega faasaina, faasolitulafono ua uumia e o tatou tagata. E matautia le fualaau faasaina ma le aisa, le maluaga i totonu o Samoa. Pine le faamatalaga a le ta polokalame ma le tuualaga Samoa. Toalima i latou sa faapena ona lokaina ma saisaina e leoleo mai Tuamua Uta i le Aso Toonai na se i mavae atu nei i le latou osofaiga. E matautia ia ituaiga laau malosi na maua ai, maua ai pauta, faasaina, maluaga, kupe, so o se ituaiga mea. Lea ua taulimaina mai lima o leoleo Ua alokaina foi i latou i Tanumalala, Samoa. E talia ai le aso 22 o le masina lenei o Me, e tutū ai luma o le Faamasinoga, tali i moliaga. E matautia lenei o le mataupu i le vaa Amerika Samoa. Talofa e. Talofa e faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E talofa e i lau Afioga i le Taitai o le atunuu, lau Afioga i le Tamaitai Palemia. A o le fesili e Papalii i le tamapaua ae le pualaga, o le a le mea lea e tupu? Ua laumanuia suafa o Minisita i le mataupu lenei. Ioe. O lau manuia. Ua tapisa le atunuu ae silisili ona tapisa Tuilaepa ma le Vaega. Aua ne i galo Samoa i le tulaga e pei ona taua e Tuilaepa. I se taimi a o avea foi o ia ma Palemia o le ta atunuu, na logoina ai Tuilaepa e le Ofisa o Leoleo i le vaa sa taula foi i le atu Aleipata. Maua ai fualaau faasaina, maua ai auupega malolosi. Ae foliga mai e le o mafai e le puipuiga o le ta gataifale Samoa i malu o le atunuu ona faatino le tonu ma le amiotonu. E le Samoa matagofie e, o le a le mea ua tupu? E le beautiful Samoa, o le a le mea ua tupu? Ae fai mai le autu o le lauga a Papalii i le tama paua ae le polago, Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E foliga mai ua tafea pulu i vai. Ua masofa le fa, solo le falute. Ona o le moemoenoa ma le tuuavanoa. Le Tulafono. Le Tulafono. Ese le taua. The rule of law. O le Tulafono e ese le taua. Ioe. Lau tapuaiga Samoa e o le tufono ma le tuualaga a Papalii i le tamapaua ae le polaga. A. Mai lava i le amataga o lumanai le faiga filifiliga a Samoa i le aso 9 o Aperila 2021. Sa outou tatalo ma outou livae i le Atua o Sapaota, ua manaomia se Etena fou. Ua manaomia ni laau fou. Ua manaomia se faigamalo fou e tulai mai e taitai Samoa ma ona tagata. Na tali le Atua i outou manaoga ma lou manao. O le upu tautino lea. Ua tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua outou silasila ma ou vaai ua o tatou molimauina Samoa ai le anoanoai o galuega lelei, o atinae o lo o fitaituga i ai Lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi o lona auvaa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le atinaeina o Samoa ma ona tagata. Ua manino. Tatou te le toe tauselu i tulaga i le matagofie o galuega faatino. Ae talofa e. Talofa e. O lo o i ai le moemoenoa. Talofa e. E foliga mai o lo o i ai pea i latou e faaataata lafoga o latou lagona i le tapuaiga a Samoa potopoto. Ioe. O le upu tautino lea. Ta. Tatou te le fesiligia Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. Lenei faatoa 2 tausaga talu ona tulai mai le faigamalo sa ta filifilia. Ua lua'i i lalo tulaga o le anoano o aitalafu 1.2 piliona na faatino e Tuilaepa ma le HRPP i le tele o tausaga ma paeaiga sa o latou tulai mai ai. Tulai atu le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tau togitogi le aitalafu a le atunuu. Na se manu ai le atunuu e toe puleesea ma nofo kolone i nisi o atunuu tetele o le lalolagi. O le upu tautino lena. Faataunuuina nisi o vaega o le anavatau ua sapo ma sapaia e Samoa potopoto. O le anoanoai. Ua tatou molimauina le poloketi 1 miliona, lona matagofie ua tuuina atu i le 51 o itumalo o le ta atunuu Samoa. E le fesiligia. Ae aisea le taeao lenei ua fesiligia ai e le polokalame a Papalii le Tamapaua ae le Polago? Suafa e toatolu. Ua lau manuia. Minisita. Manao faasalalauga, le avatū ma le aumai ma le ea. Aisea e gatia ai i Fatualavai le amiotonu? Aumai i luma. Aumai i luma. E taua le tufono. E taua le tatalo. Leaga o lea o lo o momoli ai alofaaga molipo Samoa i le faigamalo sa o tatou filifilia. Ae faamanuia le Atua o Sapaota, a lea ua tagoau Samoa i ana faamanuiaga. E le tatau ona i ai ma se lagomake i totonu o mea faapenei. E aafia ai le tauleleia, le matagofie, le aloaia, le lagolagosua a Samoa potopoto i le Vaega Faaupufai ma le Faigamalo Filifilia a Samoa, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Fai mai le tapuaiga a Pulotu ia Papai, Tufono ma Tuualaga. Momoli le feau i lana Afioga i le Tamaitai Palemia. Talofa e. Momoli le avea'i, ave le manaoga, ave le tuumumusu, le Afioga i le Sao Faapito. E ao ona fai se faaiuga. E ao ona i ai le amiotonu i lana faaiuga i ala o le Tulafono. Leaga o le mau tauave lea Samoa e ese le taua, ese le amanaia. Ua le gata i lau tapuaiga ma le ta polokalame faifaipea le tufono faatamapaua ae le polago mo ona mafaufauga, a o taitai ma atunuu o le lalolagi e oo lava i le Pasefika. Le lagolagosua lena. Aua ne i avea le tofi Minisita. Aua ne i avea le tofi ua faapea ae, ua ia te au le malosiaga. Aveese. Aveese a le lagona lea. Aua le taumulimuli i lagona na faatino ai e Tuilaepa lana taitaiga o Samoa. I'm the man. One and only. Aveese. Upu tautino lena ma le tufonoa Papalii le Tamapaua a Eleponago. Afai na outou faatinoina le ioega ma le aumaiga o lenei vaa, leai ni pepa faatulafonoina, kolosi le gataifale o Samoa i le puipuiga o le saogalemu. Sii outou lima, faamavae mai tofiga Minisita o lo outou tauaveina. Ona a lea, avea lea o outou ma toa, avea lea ma outou o ni tagata e o lo o i ai le tofa alofa i lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Vaega Faaupufai na filifilia e Samoa potopoto, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua manino atunuu nei Samoa e. Ua le gata i Aotearoa, Ausetalia, po o fea lava i atunuu tele o le lalolagi. A. O le savali, o le tu, o le tautala, o le nofo, o le ai a le tagata fai polokiki ma le tagata ua aafia i polokiki i so o se faigamalo e tulai mai i atunuu tetele nei. Na ona masepu a sii le lima, tulai lea o loo taitai, bang. E ao ona faapena Samoa. E ao ona i ai Samoa ma le taitaiga i lau Afioga i le Tamaitai Palemia o le tufono lea ma le tuualaga a Papalii i le Tamapaua ae le Polago. A tatou talia sailiga ma suesuega, o a fea ea? O a fea ea e maua ai le tali o mea uma? Ioe, o a fea ea? Ae afai ua taulimaina ia faamaumauga aemaise foi o suafa o i latou o lo o aafia i le mataupu lenei, fai le faaiuga amiotonu i le vave, leaga e faigata le tapuaiga a Samoa potopoto. Aisea Papalii ua leoleoa le mataupu lenei Samoa? Leaga o lau tautinoga i ou mata e lua i lau vaai. Talofa e i tupulaga lalovaoa o Samoa, ua aafia olaga. Ua matuai aafia o latou olaga Samoa i le matautia o fualaau faasaina totonu o le tatou tautia. O le upu tautino lea. Ae o le lumanai ia o aiga, nuu ma ekalesia, le lalovaoa lea. Le lumanai lea o Samoa ma ona tagata ma le tamalo, o le autinifu lea. Ae ua aafia o latou ola i le matautia o le mea lenei Samoa. Upu tautino. Ua outou faafofoga, ua ou faalogo, ua molimau outou fofoga, ua matamata ou mata. E le o le Samoa lea mai le amataga. O le upu tautino lea. Talofa e ia Pulotu, le tapuaiga. Outou tuaa ma nai o tatou matua, faauluua, fano le soifua. Ua le gata ia tutoatasi le tatou, a ia i ai se Samoa matagofie toe filemu. Ae o le fili numera tasi lea Samoa o lo o i ai i le taeao liugalua lenei i le tatou taatia atunuu tetele. A lea ua tatou malamalama. Pa e faga i fea, oki mai fea, fualaau faasaina. E faitau miliona ma miliona tupe ua maua e alii ma leoleo o nei atunuu o taavale matautia le taugata. Ioe, o fale nonofo ai i le malosi o le fualaau faasaina Samoa. A o Samoa, e lanu lauava ona laufanua, e lanu meamata ona eleele ma ona laufanua Samoa. E tofi lea. E faitau miliona ma miliona tupe a le Samoa. Lai le eleele o le ta tofi na aumai le Atua o Samoa. Ae ua ola Samoa i se olaga faigofie. O le kuleiga o le mea i Samoa i le matamata papalii. Te matautia. A e savali atu i se faalapotopotoga a ni tupulaga, e ao ona tautatala. O faiga nei o maka, tauau. O uiga na o le fualaau faasaina ma le pauta Samoa. Ua ou vaaia ma ou matamata i ai. Talofa e. Talofa i lenei au kinifu. Ioe. Talofa e. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Talofa e. I le vaai ma le taumulimuli a Papalii ma lana polokalame Samoa e aemaise o lau tapuai faafogafoga, e foliga mai ua tafea pulu i vai. E foliga mai ua masofa le fā. E foliga mai ua solo le falute. Ona o le moemoenoa i le malosiaga o le power o Vailima. Aisea? Aisea? O le fesili, aisea? Le faigamalo na ta filifilia, le mau tauave mai le amataga, the rule of law. Leaga e taua, e taua mo so o se tagata. Ae afai tou te le savavali i le rule of law, ia lea la ua tatou silasila Samoa e. Ua oo lava i le Matagaluega o Faamasinoga. Ua oo lava i so o se Matagaluega o le atunuu. What a corrupt! 100%. Fafa le isi corrupt i luga o le isi corrupt, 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 pei ona pese ai le Taitai o le Ekalesia Katoliko. Talofa e! Talofa i lea toa manumanu o le atunuu ma le finagalo paia o le Atua. Talofa e! Ma nisi o toa o le talalelei. E le o utuvā le taumafaiga a alii ma tamaitai leoleo o le ta atunuu i osofaiga a Samoa. E le o utuvā lo latou taumafai pea aua le puipuiga ma le saogalemu o Samoa. Ae o le fesili, o ai ea o lo o taimua i lenei malaia ma lenei afi ua sasao i le matagofie o le tatou? O ai ea o lo o latou taitaia lenei agasala tele i totonu o le ta atunuu o Samoa? Ua saunoa le Loia Sili a le ta atunuu i le mataupu i le vaa lenei. Ua faigata le mataupu. Leaga ua faamamulu, ua tuu le vaa e alu, tuu i latou e toe foi i Amerika Samoa. O la e sao. O le fesili, o ai le Minisita na alautiga ma tuu le avanoa ma le faatonuga tuu tagata nei e o? O ai Minisita nei o lo o aafia i lenei mataupu? Sole! He ese le matagofie o lo outou tulai mai. E ese le taua o lo outou tulai mai, ma o le upu tautino e patipatia e le tapuaiga a Samoa potopoto lo outou tulai mai. Ona o tulaga e pei ona taumafai ai le tofa, le moe, le faautautaga, le tofa alofa e atiae e Samoa. Ae afai e o faatasi ma le mea lea, ioe, e taunuu lava tala o le tusi. E tutupu faatasi ma tutupu faamasaga ifo lava le saiko ma le titania. Ioe. Se. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, se. Se i le vaofefe. Se i ese le va o le aga lea. E aafia ai le tauleleia o le faigamalo filifilia e faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Le faigamalo ua lagolagoina e le 90% o tagata Samoa. Toeitiiti lava 100%. Le faigamalo e ioe Papalii i le tamapaua ae le po lago. A, e te folau i le isi 40 tausaga o la outou nofoaiga Leaga o le valoaga ma le tuumusu o pulotu. O le upu tautino lea. Ae afai tou te o pea ma toso se autau e fiafia e inu fao. Ioe. Mafua na inu fao. Leaga o la e faasolo i ona mafaufauga le anoanoai o ni mea sese ma ni mea faasolitulafono. Tiai. Pelo i fafo. Aua le soga avea i le pasi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i latou nei e ao ona faia i ai moliaga. E ao ona faia moliaga, o le amiotonu lena. Faamanuia le Atua o Sapaota i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Toa le tofa. Ia toa lau tofa, o oe o lena fanua. O le upu tautino. Leaga o lo o tapuaia ou faiva alofilima e Samoa potopoto. Mai lava i mauga tele, se oo lava i se upito itiiti o le autinifu totonu ma fafo mai. O le tofi o taua, o Samoa o le atunuu e pele ia Papalii le tamapaua a ele Polako. Faamanuia le Atua o Sapoata. Toa le faaiuga. Toa le faamasinoga e ao ona fai. Afai ua lau manuia nisi o lau Kapeneta, the rule of law, the rule of law. Samoa le atunuu pele o le ta polokalame lena. Manatu ai Papalii i le tamapaua ae le polago a Tufono ma Tuuvalaau. Momoli le aveai, momoli o tatou alofaaga i le ta faigamalo na ta filifilia, faamanuia le Atua o Sapaota, ae a le tapuaiga a tuaasinasina ma matua o lo o po le fala ula liula i le tapuaiga i fanua i maota ma laoa, ae a Samoa aitaumalele. Aotearoa, Ausetalia, Iapani, Saina, Amerika e oo lava i le kupu o Peretania. O lo o latou tapuaia le faiga folauga ma le malaga ma le faatuatua a Samoa, le atunuu na uluai tutoatasi i le Vasa Pasefika. Oi. I e le manuia o le Atua o Sapaota ia te oe Samoa ma lau tapuai ma lau faafogafogaaga i le mataupu, aemaise o le ta polokalame i lenei taeao niualua. Lou au aiga, faafetai. Na o le agaga o le faafetai. Faamalo i outou aao o tuu mai. Ua ou pati, ua ou po. Ua ou talia faatuaeleele le agalelei ma lau lagolagosua. E oo lava i le numela o i latou o lo o faapena ona subscribe i le ta polokalame. Ma eu, faafetai, faafetai, faafetai tele. O le tuumumusu faatamapaua ae le polago o outou finagalo ma lou manatu faatauvaa, le auga o aute, le autū o le lauga i le taeao lenei. Molitai ai se tatou fagufagu. Ae o se fautuaga i le ta faigamalo ua tulai mai. Mana lau tapuaiga, mana lau faafogafogaaga Samoa e o la outou auauna lenei. Papalii, Fioivaa, Taula mo le lua o Motugaafa, faatamapaua e le Polago. Feiloai i le Aso Tofi, ae mai le taimi nei. Soifua, manuia oe Samoa.